Ih hnoi gorngv taux fongc horc, ih hnoi mbuo yaac maaih fongc horc gu'nguaaz oc. Mbuo ganh zuqc fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh liuz, mbuo yaac zuqc, mbuo duqv daaih nyei gu'nguaaz mbuo yaac zuqc fongc horc bun Tin-Hungh. Weic zuqc nyei fongc horc bun Tin-Hungh goux, ziux goux, bun Tin-Hungh goux mangc, bun Tin-Hungh dorh ninh, bun Tin-Hungh bun cong-mengh ninh. Gaav meih diex fungx faix diqv dien oc, ninh feedback diqv dien. Tov Tin-Hungh bun cong-mengh ninh, ziux goux ninh. Hnangv naaic mbuo dauh dauh mbuo duqv nyei gu'nguaaz, yie mbuo Giduc mienh nyei maengc naaiv mbuo oix zuqc fungx bun Tin-Hungh. Hnangv wuov Yesu ganh yaac zuqc zuov jienv Si^me^on fungx ninh bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, bun ninh buang waac, Tin-Hungh, bun Tin-Hungh buang waac ninh oc, bun ninh wuov duqv fuqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac Giduc mienh mbuo yaac fih hnangv yaac mbuo duqv daaih nyei gu'nguaaz mbuo fongc horc bun Tin-Hungh. Hnangv ndaangc mbuo fongc horc nor mbuo wuov mangc deix fongc horc nyei wuov Ging-Sou, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv weic haaix diuc mbuo zuqc fongc horc gu'nguaaz oc. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac 22 zaang da'6 yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Njaaux fu'jueiv gan ninh horpc zuqc gan yangh nyei jauv, gox daaih ninh ziouc maiv leih nqoi. Dongh mbuo fongc horc gu'nguaaz nyei ziangh hoc naaiv, mbuo dorh ninh fongc horc bun Tin-Hungh liuz, bun Tin-Hungh ziux goux ninh, njaaux ninh ei Tin-Hungh nyei waac, njaaux ninh horpc yangh Tin-Hungh nyei jauv. Horpc zuqc yangh nyei jauv se dongh haaix diuc horpc zuqc yangh? Horpc zuqc gan Tin-Hungh aqv. Horpc zuqc gan Tin-Hungh, horpc zuqc njaaux ninh yangh Tin-Hungh, horpc zuqc njaaux ninh hiuv duqv Tin-Hungh nyei leiz. Liuz ninh zuov ninh hlo daaih, ninh gan Tin-Hungh aqv, ninh maiv leih gorx Tin-Hungh aqv. Mbuo wuov, se gorngv mbuo Giduc mienh nyei, mbuo duqv daaih nyei gu'nguaaz, mbuo faix-faix nyei ziangh hoc mbuo mv dorh ninh gan Tin-Hungh nor, zuov ninh hlo daaih, ninh jiex daaih dorh ninh daaih gan Tin-Hungh nor, ninh aqc duqv bun ninh nyei. Aqc duqv bun ninh nyei. Hnangv naaic mbuo faix nyei ziangh hoc naaiv mbuo dorh ninh gan Tin-Hungh aqv, dorh ninh daaih lorz Tin-Hungh, hlo daaih mbuo mv zuqc njaaux nyei, ninh ganh hiuv aqv. Naaiv se Tin-Hungh nyei njaaux mbuo orqc, Tin-Hungh oix mbuo dorh mbuo nyei gu'nguaaz daaih fongc horc bun ninh. Hnangv ninh hlo daaih nor ninh yaac gan Tin-Hungh aqv, ninh mv leih Tin-Hungh aqv orqc. Yiem naaiv Maako da'10 zaang 13 yiemc lorz 16 yiemc Ging-Sou nor gorngv, maaih deix mienh dorh fu'jueiv daaih lorz Yesu, oix Yesu maan jienv, maan ninh mbuo. Mv baac sai-gorx mbuo gorngv wuov deix mienh. Yesu ziouc buatc qiex jiez haic, gorngv mbuox sai-gorx mbuo, mienh duqv gu'nguaaz daaih, Yesu taux ninh mbuo nyei laangz oc, ninh mbuo dorh gu'nguaaz daaih bun Yesu, maan jienv bun Yesu daux gaux weic mv deix gu'nguaaz. Oix Yesu benx ninh mbuo nyei Ziouv oc, ninh mbuo oix dorh gu'nguaaz daaih nitv Yesu, mv baac sai-gorx mbuo laanh jienv bun ninh mbuo mv deix mienh dorh gu'nguaaz daaih wuov lorz Yesu nyei. Yesu ziouc daaih gorngv sai-gorx mbuo heuc sai-gorx mbuo maiv dungx laanh naaiv deix mienh nyei, bun ninh mbuo gunv bun ninh mbuo dorh gu'nguaaz daaih lorz yie orqc. Hnangv naaic ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei, mbuo duqv daaih nyei gu'nguaaz mbuo zuqc dorh mingh lorz Yesu, bun Yesu ziux goux, weic zuqc Yesu se dongh wuov maanc ziouv nyei Ziouv, maanc muotc nyei Ziouv. Mbuo nyei gu'nguaaz mbuo duqv daaih se weic Tin-Hungh nyei en bun mbuo duqv daaih orqc. 15, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, Yesu hnangv naaiv gorngv mbuox ninh sai-gorx, yie gorngv zien mbuox meih mbuo, haaix dauh maiv hnangv naaiv dauh fu'jueiv longc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh, wuov dauh yietc liuz maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Se gorngv mbuo mv dorh gu'nguaaz daaih lorz Tin-Hungh, mbuo mv dorh fu'jueiv daaih fongc horc bun Tin-Hungh, ninh maiv haih daaih lorz Tin-Hungh, ninh maiv benx Tin-Hungh naamh nyouz nor, ninh maiv haih duqv bieqc tin-dorngh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo oix mbuo duqv bieqc tin-dorngh yaac mv baac mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv fai oix mbuo nyei guaav fun, mbuo nyei guaav faqv yaac duqv bieqc tin-dorngh hnangv mbuo nor. Hnangv naaic mbuo zuqc dorh ninh daaih lorz Tin-Hungh, dorh ninh daaih nitv Tin-Hungh, dorh ninh daaih lorz Yesu oc. Naaiv deix Ging-Sou hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo. 16, gorngv liuz, Yesu ziouc hlorpv fu'jueiv yietc dauh yietc dauh maan jienv buang waac ninh mbuo. Yesu gorngv liuz dorh deix fu'jueiv naaiv oc, dongh mienh dorh daaih lorz ninh deix fu'jueiv naaiv, Yesu hlorpv fu'jueiv jiez sin daaih, wuov buang waac se daux gaux bun ninh mbuo, bun Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo. Tin-Hungh, Yesu hnangv nor. Dauh dauh oix zuqc fongc horc ganh bun Tin-Hungh hnangv naaiv deix fu'jueiv nor. Mbuo ganh aeqv, dongh mbuo faix nyei ziangh hoc mbuo nyei domh mienh mv sienx Yesu ziangh hoc fai ong-taaix sienx ziangh hoc, mbuo sienx daaih naaiv, wuov zanc mbuo mv gaengh sienx Yesu ziangh hoc, mbuo nyei ong-taaix mv dorh mbuo fungx bun Tin-Hungh, mv baac dongh mbuo zuqc zipv Tin-Hungh daaih nyei ziangh hoc, mbuo ganh dorh mbuo ganh fungx bun Tin-Hungh hnangv deix fu'jueiv. Ih zanc mbuo nyei fu'jueiv mbuo fungx, mv baac zinh ndaangc mbuo mv maaih domh mienh mv fungx mbuo bun Tin-Hungh, mbuo ganh oix zuqc fungx mbuo ganh bun Tin-Hungh ndaangc. Liuz ih zanc mbuo fungx mbuo nyei fu'jueiv. Okay. I have questions. I have question for dad and mom, but for dad first, okay? Are you willing to take good care of your child? And are you willing to teach your child to know God? The same thing, mom. Are you willing to take good care of your child? And are you willing to teach your child to know God? Okay. Hnangv nor, mbuo yaac laengz dorh gu'nguaaz, dorh longx gu'nguaaz naaiv se Tin-Hungh nyei gu'nguaaz, mbuo ih hnoi mbuo tengx Tin-Hungh dorh ninh gu'nguaaz yaac laengz dorh gu'nguaaz daaih hiuv Tin-Hungh oc. Okay, naaiv mbuo yietc zungv nduov, tov mbuo yietc zungv daux gaux weic oc, weic dauh nduov gu'nguaaz fun oc. Okay, naaiv mbuo yietc zungv daux gaux oc. O yie mbuo zien hnamv longx zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv, dau ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei fuqv bun taux yie mbuo i hmuangv yaac bun taux ninh gu'nguaaz die gu'nguaaz maa mbuo, ninh mbuo duqv dauh dorn daaih yaac yie mbuo duqv dauh gu'nguaaz fun daaih. Ziouv, naaiv se Ziouv nyei en, Ziouv ceix daaih bun yie mbuo. Ziouv, laengz zingh Ziouv, dau ziec Ziouv. Ih hnoi yie mbuo yaac oix fungx dauh gu'nguaaz nyei ziangh maengc bun Ziouv, gu'nguaaz fun ziangh maengc bun Ziouv. Tov Ziouv ziux goux ninh oc. Tov Ziouv ganh bun cong-mengh ninh. Mv gunv ninh mingh hoqc sou fai zieqv nzaangc ziex nyungc, tov Ziouv ganh bun Ziouv nyei cong-mengh ninh, bun ninh haih hoqc duqv guai yiem Ziouv daaih. Tov Ziouv ganh ziux goux dorh ninh nyei ziangh maengc, yaac ziux goux ninh mbuo i hmuangv, bun ninh mbuo i hmuangv maaih noic nyei, maaih za'eix nyei dorh dauh gu'nguaaz dorh hlo daaih. Ziouv yaac bun ziux goux jienv dauh gu'nguaaz dorn bun ninh wangc siangx nyei oc. Ziouv, yiem Ziouv nyei nza'hmien nyungc-nyungc se yie mbuo jouh Ziouv nyei qaqv caux ninh mbuo dongh yiem. Ziouv, zaqc yie mbuo hneiv lengc jeiv nyei fungx dauh gu'nguaaz bun Ziouv. Tov Ziouv dorh dauh gu'nguaaz yiem Ziouv nza'hmien hlo daaih. Ziouv, maaih Ziouv nyei cong-mengh, benx Ziouv nyei yietc dauh kuv bou, tengx Ziouv doqc Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv, yie mbuo juix ninh nyei ziangh maengc bun Ziouv. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux ceng meih, taaih meih, dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. All right. Bye, baby. Ih hnoi nyei Ging-Sou se mbuo gorngv taux buoqc zaangc zienh nyei jauv, buoqc zaangc nyei jauv, sienx nyei jauv. Mbuo longc haaix nyungc benx buoqc zaangc mbuo nyei zien? Mbuo gorngv mbuo zienh mbuo sienx wuov dauh naaic, mbuo buoqc zaangc wuov dauh naaic, mbuo longc haaix nyungc buoqc zaangc ninh? Mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc ninh oc? Mbuo longc dorh haaix nyungc daaih buoqc zaangc ninh? Naaiv daux jienv nyei hnoi wuov oc. Daux jienv nyei hnoi dongh yie gorngv jiex daaih mbuo doqc gorn maiv nangc dorng wuov oc. Daux jienv naaic daaih, mbuo buoqc zaangc mienv nyei ziangh hoc mbuo longc haaix nyungc benx mbuo nyei gorn-ndoqv? Jangx duqv nyei fai? Mbuo buoqc zaangc mienv aah, mbuo sienx mienv nyei ziangh hoc wuov, mbuo dorh haaix nyungc benx mbuo nyei gorn-ndoqv, benx mbuo benx sienx mienv nyei mienh wuov. Bun cing mbuo benx sienx mienv nyei mienh, benx wuov mienv nyei naamh nyouz. Mbuo longc haaix nyungc daaih biux mengh gorngv mbuo benx sienx mienv nyei mienh oc? Mbuo duqv gorngv jiex nyei maaih ziex nyungc wuov, jangx duqv nyei fai? Maaih, mbuo longc nyei ga'naaiv se zuqc mbuo zuqc wuov, zoux daaih maaih mienh longx fai mienh baaih yiem jienv mbuo nyei biauv zeiz nyei saah? Mbuo zuqc maaih haaix nyungc, maaih cing-guonx, maaih jaaux, maaih dimx, maaih nzox, zeiz saah, mborqv mbui wuov, maaih diuh zaanv, maaih hungh louh, maaih zeih-gorngx, zeiv-jiem-korx, zeih-maaz, maaih wuov zuqc zeiv wuov hnyouv aqv, zuqc zeiv, mba'mborng, dongh wuov mbuo domh sai mienh wuov deix oc, ninh mbuo zuqc maaih domh dorngh mienv. Dongh deix mbuo zuqc maaih nzoi nzengc liuz benx mbuo nyei gorn-ndoqv, mbuo buoqc zaangc mienv nyei gorn-ndoqv. Mbuo longc naaic zaangc mienv. Liuz maiv daan naaic hnangv oc. Yie benx zaangc mienv mienh nor, yie zuqc hiuv duqv nyei jaa-fin-ziouv, jaa-fin-daan, nyei jaa-fin-daan zuqc fiev nyei jaa-fin-ziouv fai nyei wuov haengh sic, zuqc maaih deix. Aeqv, faqv mbuox, zuqc maaih deix liuz aqv, mbuo cingx daaih yie cingx daaih benx wuov zaangc mienv nyei mienh, benx nyei gorn-ndoqv zaangc mienv. Se daaih se gorngv yie sipv mienv baac, yie mbuox gorngv nyei se, yie sipv mienv, yie siangx mienv baac m'deix naaic yie mv maaih. Yie heuc, Wuov meih daaih tengx siangx mienv oc, meih zuqc dorh jienv m'deix jaaux ga'naaiv daaih. Yie nyei gorn-ndoqv, buoqc zaangc gorn-ndoqv naaic hei gorx zeiz saah? Hei haic, maiv deix ga'naaiv naaic. Buoqc zaangc mienv nyei gorn-ndoqv fai yie nongc nongc buoqc zaangc mienv nyei jaa-sic naaic, hei haic aqv. Nyei sienx nyei jauv naaic, sienx haic mienv naaic, meih nyei biauv naaic maiv maaih jaaux, maiv maaih gimx, maiv maaih diuh zaanv, maiv hungh loh liuz naaic, gorngv heuc dieh dauh daaih tengx mbuo sipv mienv, meih dorh jienv deix ga'naaiv daaih oc, yie mv maaih naaic. Mbuo hnangv naaiv benx sienx mienv nyei mienh, mbuo maaih gorn-ndoqv, gorn-ndoqv mv wuonv yaac oc. Mbuo mangc gaax mbuo nongc haaix nyungc benx buoqc zaangc gorn-ndoqv oc. Mbuo zaangc Tin-Hungh nyei mienh, mbuo longc haaix nyungc benx mbuo nyei gorn-ndoqv? Mbuo sienx mienv a'jang mbuo gorngv jiex mbuo maaih zuqc maaih naaiv nyungc maaih naaiv nyungc liuz benx mbuo benx mienv, benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Sienx mienv nyei mienh, buoqc zaangc mienv nyei mienh. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh ni, mbuo longc haaix nyungc benx mbuo nyei gorn-ndoqv sienx Tin-Hungh? Da'yietv nyungc mbuo zuqc sienx Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv, mbuo zuqc longc Ging-Sou. Ging-Sou benx mbuo nyei gorn-ndoqv, dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, mangc duqv buatc nyei jaa-sic naaiv. Da'yietv nyungc Ging-Sou. Da'nyeic nyungc mbuo mangc mv buatc nyei jaa-sic dongh haaix nyungc mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Sienx fim. Sienx fim, mbuo longc sienx fim buoqc zaangc Tin-Hungh benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic nyungc, da'faam nyungc mbuo longc haaix nyungc? Daux gaux. Daux gaux nyei sic benx jaa-sic, benx mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh daaih, dongh deix naaiv mbuo mv maaih nyei. Ging-Sou mbuo yaac mv maaih, sienx fim mbuo yaac mv maaih, daux gaux mbuo yaac mv daux gaux. Mbuo nyei gorn-ndoqv naaic hei guaav. Mbuo mv maaih gorn-ndoqv, mbuo mv zeiz sienx Tin-Hungh nyei mienh. Haaix jaax mbuo gorngv jiex mbuo sienx mienv naaic, yie mv maaih jaux, mv maaih diuh zaanv naaic, mbuo sienx mienv gorn-ndoqv naaic hei daaih. Hei gorngv mv maaih lamh longc nyei aqv. Fih hnangv nyei mbuo sienx Tin-Hungh, gorngv mbuo nyei biauv naaic mbuo mv maaih Ging-Sou, mbuo yaac mv maaih sienx fim, mbuo yaac mv maaih wuov daux gaux, mbuo yaac maiv haih. Gorngv taux sienx fim mbuo mv maaih hnangv naaiv maiv nyei cuotv seix hlaax wuov, mienh daic nyei yinh yie maiv doic mingh, yie maiv haih mingh. Wuov maaih zouv gemh naaic yie cuotv seix nyei hnoi naaic yie maiv haih jiex. Fai lungh muonz hmuangx deix naaic yie maiv doic jiex, nyei cie jiex ndau naaic. Maiv hnyouv, sienx Tin-Hungh naaic maiv hnyouv gorn-ndoqv, maiv hnyouv mueiz aqv. Yaac mv tengx, mv haih tengx mbuo. Tin-Hungh gorngv mbuo, yie naaic wuov hingh jiex mienv. Meih mbuo gunv mingh maah, mv baac mbuo mv dungx seix oc. Gorngv yie maaih Tin-Hungh, yie mingh duqv nyei, yie zoux duqv nyei. Mbuo mv dungx seix Tin-Hungh. Hnangv nor, da'yietv mbuo zuqc longc Ging-Sou benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Da'nyeic mbuo zuqc maaih sienx fim benx mbuo nyei buoqc zaangc Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Da'faam mbuo zuqc maaih, mbuo zuqc haih daux gaux. Se gorngv mbuo mv maaih deix naaic, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic hei haic orqc. Mbuo yietc zungv wuov daux gaux bun Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc. O yie mbuo ziex norm longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau Ziouv Tin-Hungh Ziouv, dorh ziec Ziouv, laengz zingh Ziouv, yie mbuo yietc zungv taux naaiv daaih, zanc yie mbuo oix jiez gorn hoqc Ging-Sou. Yie mbuo muangx Ziouv nyei kuv fienx, mv baac Ziouv aac, yie mbuo mienh hngongx mienh, yie mbuo muangx yaac mv bieqc hnyouv. Tov Ziouv ganh bun Singx Lingh koi nqoi yie mbuo mouz dauh nyei hnyouv gaengh, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv yiem yie mbuo mbu'ndongx, bun yie mbuo haih hiuv duqv gorngv yie mbuo hnangv haaix nor buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh se dongh haaix nyungc benx yie mbuo nyei gorn-ndoqv, benx yie mbuo nyei guv yienh, benx yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei jauv. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv daaih yie mbuo jiez gorn doqc Ging-Sou. Hnangv naaiv ceng meih taaih meih dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Dangh jienv oc, haaix dauh maaih Ging-Sou daaih mbuox yie mbuo oc, yie mbuo maaih nyei, la'cietv caux maaih nyei. Haaix dauh maaih sienx fim nor zuqc maaih oc, yie mbuo mv haih bun oc. Cietv maaih sienx fim bun mbuo ganh zuqc maaih sienx fim, mbuo ganh zuqc maaih daux gaux orqc. Naaiv mbuo buoqc zaangc nyei gorn-ndoqv orqc. Ih hnoi mbuo maaih biei laanh mienh nyei sienx fim zoux gorn-ndoqv. Mbuo maaih biei laanh mienh sienx fim caux gorn-ndoqv, ih hnoi mbuo duqv doqc jiex daaih orqc, duqv doqc i dauh nyei orqc. Benx guv yienh bun mbuo zuotc. Maaih biei laanh mienh nyei sienx fim caux daux gaux nyei nyungc zeiv bun mbuo zuotc. Se gorngv mbuo mv maaih nor, mbuo mv maaih sienx fim fai mbuo mv haih daux gaux, mbuo mangc mv deix biei dauh mienh oc. Da'yietv dauh, Tin-Hungh bun Yesu daaih zoux nyungc zeiv. Yesu ganh Tin-Hungh, mbuo gorngv Yesu ganh Tin-Hungh, ninh yaac zuqc daux gaux, ninh yaac maaih sienx fim daux gaux. Mbuo mangc Yesu benx mbuo nyei nyungc zeiv. Da'nyeic dauh maaih Apc^laa^ham sienx fim, ninh gorn-ndoqv. Apc^laa^ham nyei sienx fim, Tin-Hungh seix ninh, meih nyei nduqc nduqc dauh dorn-ndoqc dorn hnamv, yie ceix bun meih liuz, meih zuqc dorh meih dauh dorn naaic mingh daix bun yie. Tin-Hungh hnangv naaiv seix ninh oc, seix naaiv Apc^laa^ham nyei sienx fim, Apc^laa^ham yaac ei jienv zoux. Da'faam dauh, Ndaa^ni^en liepc duqv wuonv sienx fim, maiv nyanc hungh dinc longx jiex nyei ga'naaiv, longx jiex nyei lai-hnaangx, weic zuqc wuov maaih uix nyei lai-hnaangx oc, ninh mv nyanc. Da'feix dauh, Yopv sienx fim duqv dunh yunh. Mbuo zorqv deix biei laanh mienh benx guv yienh, yiem mbuo nyei, benx mbuo nyei gorn-ndoqv oc. Ninh mbuo nyei gorn-ndoqv se hnangv nor, ih hnoi mbuo yaac zuqc zuotc. Luoqc, yiem naaiv 66 buonv Ging-Sou gorngv taux, mbuo jangx duqv nyei fai? Gorngv duqv daaih naaiv camv haic, mbuo longc deix biei dauh naaiv nqaengh nqaengh nyei bun mbuo. Yiem naaiv 66 buonv Ging-Sou gorngv taux sienx joux waac naaiv. Gorngv taux sienx joux waac maaih 272 nzunc. Yiem 66 buonv Ging-Sou gorngv taux daux gaux, daux gaux yiem naaiv 66 buonv Ging-Sou gu'nyuoz aqv. Gorngv taux daux gaux naaiv joux waac maaih 371 nzunc gorngv yiem naaiv 66 buonv Ging-Sou. Mbuo nyei gorn-ndoqv se zuqc sienx dongh mbuo mangc mv buatc nyei maaih za'gengh maaih, maaih dongh haaix nyungc za'gengh maaih. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh za'gengh maaih nyei, maiv haaix dauh mangc duqv buatc Tin-Hungh. Kungx Yesu ganh buatc hnangv. Mv baac mbuo sienx gorngv ninh maaih nyei, maaih Tin-Hungh nyei. Mv maaih Tin-Hungh nor mv maaih Yesu. Mv maaih Tin-Hungh nor mv maaih mbuo baamh mienh. Mv maaih Tin-Hungh mv maaih norm baamh gen. Mbuo zuqc sienx hnangv nor sienx oc. Giduc mienh nyei sienx fim caux gorn-ndoqv. Da'faam, leiz nyei hnoi mbuo mangc da'yietv da'nyeic nyei oc. Ih hnoi mbuo daux jienv da'faam naaiv mingh. Da'faam se bieqc taux Ndaa^ni^en liepc duqv wuonv caux sienx fim oc. Ndaa^ni^en, Ndaa^ni^en maaih sienx fim maiv nyanc haaix nyungc, maiv nyanc hungh diex nyei, hungh dinc nyei, wuov lai-hnaangx dongh wuov longx jiex wuov, orv, wuov haaix dauh ba'gi yungh dorn orv junc jiex, ba'gi yungh dorn junc jiex, kuqv jiex orv ninh mbuo daix daaih, zouv daaih dorh mingh bun Ndaa^ni^en nyanc. Ndaa^ni^en mv nyanc. Weic zuqc, weic zuqc yiem naaiv norm naaic gitv ziangh hoc naaic dauh hungh diex nyei gitv naaic ninh mbuo maiv sienx Yesu. Ninh mbuo nyei naaic benx wuov maaih uix nyei saeng-kuv, maaih uix nyei lai-hnaangx. Liuz Ndaa^ni^en maiv nyanc weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuo maiv nyanc maaih uix nyei ga'naaiv. Mbuo Giduc mienh naaiv, Tin-Hungh nyei baeqc fingx nyei mienh naaiv maiv nyanc naaic. Weic zuqc Ndaa^ni^en naaiv benx yietc dauh mienh lunx mienh, ninh yaac benx wuov Giduc mienh, benx wuov Yiutai mienh. Liuz ninh sienx longx Tin-Hungh nyei sienx fim naaic wuonv haic. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh maiv nyanc maaih uix nyei ga'naaiv, ninh za'gengh maiv nyanc. Maiv gunv ninh mbuo dorh orv diuv daaih ndongc haaix kuv dorh mingh bun ninh, Ndaa^ni^en mv nyanc. Ndaa^ni^en maiv nyanc hungh diex nyei kuv jiex nyei lai-hnaangx. Yiem naaiv Ndaa^ni^en da'1 zaang da'8 yiemc da'1 joux waac, Ndaa^ni^en dingc hnyouv maiv nyanc hungh diex gauh longx jiex nyei ga'naaiv, yaac maiv hopv hungh diex nyei a'ngunc diuv bun ganh maaih uix. Mv deix ga'naaiv naaiv, ninh mbuo ziec jiex miuc-fangx nyei lai-hnaangx, orv aqv, ziec jiex miuc-fangx nyei diuv aqv. Hnangv se gorngv Ndaa^ni^en nyanc nor, bun cing gorngv Ndaa^ni^en maaih uix. Naaiv deix ga'naaiv se benx maaih uix nyei ga'naaiv. Uix se benx maaih zuiz nyei ga'naaiv, maaih zuiz nyei lai-hnaangx aqv. Liuz Ndaa^ni^en maiv laengz nyanc oc. Maiv gunv ndongc haaix kuv yaac baac, ndongc haaix diuv ndongc haaix kuv, orv ndongc haaix kuv, ziqv ndongc haaix ndaang, Ndaa^ni^en mv laengz nyanc, weic zuqc ninh maiv oix dorngc Tin-Hungh. Ninh gan longx Tin-Hungh oc. Ndaa^ni^en gorn-ndoqv se daux gaux. Ih hnoi mbuo nyei gorn-ndoqv mbuo zuqc daux gaux cingx daaih benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Ndaa^ni^en huin mingh Ye^lu^saa^lem Zingh yietc hnoi buo nzunc ninh gueic njiec daux gaux. Ndaa^ni^en da'6 zaang da'7 yiemc da'nyeic joux waac. Ndaa^ni^en hnoi-hnoi mingh daux gaux. Hnoi-hnoi faaux gu'nguaaic wuov kang biauv mingh, window mingh, koi window, huin hmien mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Ye^lu^saa^lem Zingh se benx Tin-Hungh nyei zingh. Ndaa^ni^en hnoi-hnoi mingh daux gaux, yietc hnoi ninh mingh buo nzunc, lungh ndorm, lungh aanx, lungh muonz. Lungh ndorm, lungh aanx, lungh muonz. Weic zuqc ninh nyei sienx fim benx ninh gorn-ndoqv, ninh buoqc zaangc Tin-Hungh, ninh hnamv Tin-Hungh, ninh ei Tin-Hungh nyei waac zoux. Maiv gunv hungh diex oix hnangv haaix nor bun haaix nyungc ndongc haaix kuv, hungh diex gorngv haaix nyungc bun ninh, gorngv meih mv baaix yie nor, yie 30 hnoi meih mv baaix yie nor, yie zorqv meih zoi njiec zienh, singx do, lion nyei kuotv, bun lion ngaatc meih, ninh yaac ok laengz bieqc. Weic zuqc ninh buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Hnangv naaic, zuqc zoi bieqc caux zienh yiem oc, mangc gaax zoi bieqc caux zienh yiem. Yiem naaiv Ndaa^ni^en 6 zaang 22 yiemc da'yietv joux waac, Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun zienh nyei nzuih baengx gapv jienv. Ndaa^ni^en maaih buo dauh doic mangc mv faaux mueic ninh, weic zuqc ninh hungh diex naaic gauh, gorngv gauh nitv ninh fatv fai gauh ceng ninh, gauh bouc ninh, gauh zoux longx bun ninh nyei aqv. Liuz ninh mbuo noic maiv duqv hungh diex hnangv nor zoux bun ninh mbuo liuz, ninh mbuo ziouc bingx jienv mingh buatc Ndaa^ni^en naaic hnoi buo hnoi, yietc hnoi buo nzunc buo nzunc mingh daux gaux, baaix ninh nyei zienh, mv baaix hungh diex nyei aqv. Daux gaux bun Tin-Hungh, maiv baaix hungh diex. Ninh mbuo ziouc mingh mbuox hungh diex gorngv, Ndaa^ni^en naaic zien ganh dauh aqv, maiv baaix meih aqv, maiv taaih meih aqv. Hnangv naaic hungh diex ziouc cuotv lingc daaih. Yie naaiv 30 hnoi gu'nyuoz naaiv, meih zuqc baaix yie nduqc dauh hnangv. Se gorngv mv baaix nor, yie zoi meih njiec zienh cuotv norm lingc daaih. Ndaa^ni^en yaac maiv baaix, 30 hnoi mv baaix. Ninh daaih hnangv naaic zoux, yietc hnoi buo nzunc buo nzunc mingh daux gaux bun Tin-Hungh. Caux Tin-Hungh gorngv waac, ninh mbuo ziouc mingh cien, cien buatc mingh mbuox hungh diex. Hungh daaih mbuox zorqv Ndaa^ni^en zoi njiec zienh kuotv, singx do kuotv bun wuov da'maauh ngaatc ninh nyei. Liuz, Ndaa^ni^en, ok, meih zoi yie njiec, yie daaih laengz njiec, yie mv laengz baaix meih. Yie laengz daic weic Tin-Hungh, yie mv laengz baaix meih. Ok, zoi njiec, zoi njiec kuotv nyei oc. Yiem naaiv 6 zaang 22 yiemc naaiv, zoi njiec kuotv nyei aqv. Liuz, Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Yie nyei Tin-Hungh paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bun zienh nyei nzuih baengx gapv jienv. Zoi njiec mingh, dauh hungh naaic, ninh hnamv Ndaa^ni^en nyei oc. Hnamv Ndaa^ni^en nyei, mv baac ninh nyei lingc cuotv liuz naaic, ninh maiv haih goiv, maiv haih siou nzuonx aqv. Ninh daaih zuqc zoi njiec, mv baac ninh zanc-zanc mingh taux wuov buo hnoi liuz, ninh mingh taux, yie zoi njiec yietc dauh hnangv nyei, yaac buatc maaih camv dauh nyei naaic nyei. Hnangv mingh taux heuc Ndaa^ni^en aac, Ndaa^ni^en, Ndaa^ni^en cuotv daaih, uix, cuotv daaih auv, da'nyungc nda'maauh mv ngaatc meih, nda'maauh mv nyanc meih. Ndaa^ni^en ziouc hnangv gorngv, Yie Tin-Hungh aah, bun nda'maauh nyei nzuih naaic gapv jienv nyei. Nda'maauh mv nyanc yie oc, nda'maauh mv ngaatc yie. Liuz, Ndaa^ni^en mv zuqc wuov zienh ngaatc weic zuqc ninh sienx kaux Tin-Hungh. Tin-Hungh ziux goux jienv ninh, bun ninh fin-mienh zorqv nda'maauh nyei nzuih baengx naaic gapv jienv, nda'maauh mv haih wuov morngx nzuih daaih ngaatc ninh liuz, zorqv wuov deix buo dauh doic zoi mv gaengh njiec, mv gaengh njiec, mv gaengh taux wuov ga'ndiev ndau, nda'maauh bitv nzengc mi'aqv. Ndaa^ni^en mv zuqc bitv oc. Ndaa^ni^en nyei gorn-ndoqv se yiem daux gaux oc. Daux gaux benx mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv. Mbuo dauh dauh Giduc mienh oix zuqc maaih daux gaux yiem mbuo nyei maengc. Gorngv mbuo mv maaih daux gaux yiem mbuo maengc nor, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic za'gengh hei haic aqv. Da'feix nor, Yopv maaih sienx fim sienx duqv dunh yunh. Haaix dauh hiuv duqv Yopv nyei ziangh maengc nyei fai? Yopv nyei ziangh maengc naaic yiem nqorngv-baengh, ziangh sin butv faang taux ziepc ndoqc nyeiz. Butv faang taux ziepc ndoqc nyeiz. Ninh maaih buo dauh doic, longx jiex nyei kuv pong hnyouv doic, se mingh nduov wuov orn hnyouv ninh, se mingh taux gorngv ninh, Yopv aah, meih benx hnangv naaic, laaix meih sienx dorngc weih. Meih sienx Tin-Hungh, meih ziouc daaih benx hnangv naaic. Zuqc hnyouv Yopv naaic sienx longx haic Tin-Hungh. Saadaan youh mingh youh daaih youh taux tin-dorngh gorngv mbuox Tin-Hungh, Tin-Hungh aah, meih nyei bou Yopv naaic, ninh weic meih ceix fuqv bun ninh naaic camv haic aqv. Ninh daaih sienx duqv meih ndongc naaic longx aqv. Se gorngv meih mv ceix fuqv bun ninh nor, ninh mv sienx meih, ninh guangc meih mi'aqv lorqc. Tin-Hungh gorngv, OK, meih mingh seix ninh maah. Meih mingh seix Yopv maah. Meih seix hnangv, meih cin-maanc mv zorqv ninh nyei maengc. OK, Tin-Hungh nqoi nzuih Saadaan mingh seix Yopv. Liuz daaih bun Saadaan bun Yopv naaic ziangh sin butv laaix butv nyueiz, Dorng ndiev ziouc ndongc nyei. Yopv yiem naaic gitv lungh ndiev naaic norm deic-bung, naaic norm ziangh hoc Yopv naaic benx wuov butv-zoih mienh, yietc dauh butv-zoih jiex, yietc dauh nyei wuov butv-zoih mienh. Wuov zanc loz-hnoi butv-zoih mienh hnangv mbuo naaiv maaih jiem maaih nyaanh oc, maaih bou camv, maaih ba'gi yungh camv, maaih ngongh guanh camv, maaih ndeic camv, maaih lai-hnaangx, wuov maaih hnaangx, mbuo mbiauh buangv lamz naaic benx butv-zoih mienh hnangv mbuo naaiv maaih nyaanh camv. Mbuo naaiv bueix naaiv jauv-hlen maaih deix butv-zoih mbuo, mbuo mv hiuv. Mbuo ih zanc mbuo naaiv mv baac wuov gitv lungh ndiev butv-zoih hnangv nor oc. Ninh yaac maaih nduov hmuangv doic, maaih sieqv nzueic. Yopv naaic, liuz nqa'haav Tin-Hungh bun wuov baamh, Saadaan mingh zeix ninh, ndortv nzengc aqv, maiv maaih nyungc aqv. Daic nzengc, auv yaac daic, nduov fu'jueiv yaac daic nzengc, dingc liuz, dauh dauh ong-ndoqc. Ong-ndoqc se mv ndoqc ธรรมดา, yietc sin butv faang naaic ga'ndiev nzengc. Setv mueiz ninh zengc hnyouv, Yopv zengc hnyouv, setv mueiz zengc kuaaiv paah huo gomv jienv sin naaic. Da'yietv, Yopv zuqc kouv mv baac maiv tuix bouc. Yopv ndongc naaic kouv mv baac ninh mv tuix bouc weic zuqc ninh sienx fim longx haic, benx ninh nyei gorn-ndoqv liuz ninh nyei sienx fim cingx daaih bun ninh duqv dunh yunh orqc. Dongh naaiv, ninh nyei auv, maiv daan ninh nyei wuov buo dauh doic mingh gorngv, ninh nyei auv daaih caux gorngv, Yopv aah, zioux liuz Tin-Hungh mingh daic niaa. Ninh gorngv, auv gorngv, meih naaic sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh bun meih hnangv naaic nyei, se aengx oix sienx ninh nyei. Mingh zioux liuz ninh, mbuo i dauh mingh daic nyei, caux jienv Tin-Hungh mingh daic oc. Yopv setv mueiz maaih nduqc nduqc kuaaiv peu jienv sin oc, ziangh sin butv faang. Maiv gunv zuqc ndortv nzengc yaac maiv tuix bouc. Yopv maaih zuqc ndortv nzengc nyei nyungc, maaih ninh mv tuix bouc, weic zuqc ninh sienx fim naaic wuonv haic oc. Yopv nyei auv njiec qaqv guaix Yopv caux Tin-Hungh. Ninh gorngv, Zioux liuz Tin-Hungh, meih daic nqoi gauh longx. Yopv nyei auv hnangv gorngv ninh, Meih zioux maah, Tin-Hungh bun meih hnangv naaic, meih gunv zioux liuz Tin-Hungh, hemx liuz Tin-Hungh laeh, meih naaic mingh daic nyei, deix naaic hngongx naaic, zingh gorngv Tin-Hungh naaic. Mv baac Yopv muangx ninh auv nyei fai? Yopv mv muangx. Yopv sienx Tin-Hungh, Yopv muangx Tin-Hungh. Hnangv naaiv ninh daaih ninh nyei sienx fim naaic benx ninh nyei gorn-ndoqv, ninh duqv dunh yunh. Giduc mienh nyei sienx fim caux gorn-ndoqv oc, maiv gunv buangh longx fai ciouv, oix zuqc souv wuonv. Jangx jienv oc, mbuo Giduc mienh naaiv, maiv gunv mbuo buangh zuqc longx fai buangh zuqc ciouv, mbuo zuqc souv wuonv. Mbuo maiv haih tuix bouc. Se gorngv mbuo tuix bouc nor, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic hei haic. Gorn-ndoqv se daux gaux waac, Yesu yaac daux gaux. Mbuo nyei gorn-ndoqv, Giduc mienh gorn-ndoqv, sienx Tin-Hungh buoqc zaangc gorn-ndoqv zuqc daux gaux oc. Yesu ganh yaac zuqc daux gaux. Apc^laa^ham sienx fim biux mengh cuotv daaih. Ninh nyei sienx fim naaic biux cuotv daaih. Tin-Hungh gorngv ninh mingh daix ninh dorn, ok, meih heuc daix yie daaih mingh daix. Ninh nyei sienx fim caux ninh zoux nyei jauv naaic biux mengh cuotv daaih doix-diuc aqv. Yopv sienx fim caux gorn-ndoqv dunh yunh. Yaagorpc 2 zaang 14 yiemc, 2 joux waac caux 17 yiemc, haaix dauh gorngv ninh maaih sienx fim yaac maiv ei jienv nzuih gorngv nyei zoux nor, fungc maaih lamh longc. Se gorngv Yopv naaic maaih sienx fim liuz, Tin-Hungh heuc ninh, gorngv ninh maaih sienx fim longx haic, sienx fim longx haic, Tin-Hungh heuc dorh ninh nyei dorn mingh daix, yie mv zoux lorqc, yie mv daix lorqc. Ninh nyei sienx fim naaic cuotv daaih doix-diuc, ninh maaih lamh longc nyei fai? Maaih lamh longc. Ih hnoi mbuo yaac fih hnangv nyei oc. Mbuo Giduc mienh naaiv, mbuo nyei sienx fim, yie gorngv hnamv haic mienh, hnamv haic mienh, mienh bueix jienv ndau fai mienh yiem hnangv dorngx qiemx zuqc mbuo mingh tengx, mbuo yaac mv tengx naaic, mbuo nyei sienx fim maiv lamh longc, dorngx daic aqv. Ninh nyei sienx fim haih njoux duqv ninh fai? Naaiv mbuo gorngv mbuo nyei sienx fim, maaih sienx fim, mbuo gengh zuqc zoux cuotv daaih hnangv sienx fim se hnangv yietc sung zouc nor. Mbuo cingx daaih zoux daaih hnangv yietc sung zouc nor, benx yietc sung zouc. Mbuo nyei sienx fim caux mbuo zoux nyei jauv naaic fih hnangv nyei, cuotv daaih doix-diuc nyei oc. Hnangv gorngv zouc naaic maaih diuh ndaauv, maaih diuh ndaauv, mbuo yietv duqv lai nyanc nyei fai? Mv duqv, zuqc donx fih ndaauv mingh. Hnangv naaic mbuo nyei sienx fim caux mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic naaic zuqc fih fih hnangv hnangv. 17, sienx fim yaac hnangv haaix nor, kungx sienx hnangv yaac maiv ei jienv zoux se dorngx daic mi'aqv. Jangx jienv oc, mbuo sienx fim naaic, se gorngv mbuo sienx fim, mbuo nyei sienx fim caux mbuo zoux nyei jauv fih fih hnangv hnangv, naaiv benx mbuo nyei gorn-ndoqv, sienx Tin-Hungh gorn-ndoqv. Giduc mienh sienx fim caux gorn-ndoqv weic maaih sienx fim cingx duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Tin-Hungh maiv eix aqv, Tin-Hungh youx jiex, Tin-Hungh maiv eix mbuo naaic, mbuo nyei sienx fim, mbuo maiv maaih sienx fim naaic, maiv haih caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Mbuo nyei sienx fim dorh mbuo mingh duqv mingh tin-dorngh. Mbuo nyei sienx fim mbuo biaux ndutv mienv. Se gorngv mbuo maiv maaih sienx fim nor, tin-dorngh mbuo yaac haih duqv mingh, mbuo yaac biaux ndutv mienv. Maaih dauh janx, ninh dorh ziepc nzaangc jaax daaih camv gorqv, mingh zunc mienv. Zunc gorqv mienv zorqv ninh caa njangx haaix mingh. Ninh maiv sienx fim dorh ziepc nzaangc jaax mingh. Yie mbuo oc, ziepc nzaangc jaax maiv zeiz mbuo nyei gorn-ndoqv, Tin-Hungh gorn-ndoqv. Ziepc nzaangc jaax dongh mbuo maaih yiem biauv fai dongh mbuo ndiux jienv mbuo nyei jaang naaiv oc, fai mbuo yiem mbuo nyei cie an jienv naaic, bun cing gorngv mbuo benx Tin-Hungh nyei mienh hnangv. Represent meih benx Tin-Hungh nyei mienh hnangv nyei. Tin-Hungh, Yesu maiv yiem naaic ziepc nzaangc jaax. Se gorngv mbuo maiv sienx fim nor, gunv meih biauv naaic buangv ziepc nzaangc jaax buangv nzengc, meih sin naaic ziepc nzaangc jaax buangv nzengc, meih biaux mv ndutv mienv, meih haih duqv mingh tin-dorngh. Wuov daaih naaiv ziepc nzaangc jaax naaiv bun mbuo naaic se bun mbuo gorngv bun cing gorngv yie naaic benx Tin-Hungh nyei mienh aqv, yie benx sienx Yesu nyei mienh hnangv. Yo^han da'3 zaang 15 yiemc, bun haaix dauh sienx kaux yie, gikc waac gorngv ninh, mv baac gorngv zuqc Yesu ganh, gorngv zuqc Yesu ganh, yie naaic gorngv zuqc Yesu ganh ziouc duqv yietc liuz maengc. Se gorngv haaix dauh sienx, maaih sienx fim, sienx kaux Tin-Hungh gorngv nyei waac, sienx kaux Yesu gorngv nyei waac, sienx kaux Yesu se benx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Yesu se benx wuov njoux mienh nyei Yesu. Yesu se bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Dauh Yesu, naaiv dauh mienh duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv dauh mienh maaih gorn-ndoqv. Se gorngv mbuo dauh mv sienx taux naaic, mbuo nyei sienx fim mv maaih gorn-ndoqv. Gorngv mbuo mv maaih sienx fim nor, mbuo mv maaih gorn-ndoqv oc. Mbuo daaih mangc gaax oc. Mbuo duqv hoqc jiex daaih nyei, ih hnoi norm leiz-baaix taux norm leiz-baaix, Tin-Hungh bun Yesu daaih zoux nyungc zeiv. Jangx gaeqv oc, mbuo zuqc zuotc Yesu nyungc, Yesu ganh zoux Tin-Hungh. Yesu ganh Tin-Hungh mv baac ninh ganh oix zuqc daux gaux. Yesu nyei sienx fim nyei gorn-ndoqv se daux gaux. Mbuo dauh dauh maaih haih daux gaux oc, mv haih oix zuqc zuotc, oix zuqc hoqc. Mv hoqc naaic mbuo sienx fim naaic liangv haic, mbuo mv maaih sienx fim, mbuo nyei gorn-ndoqv naaic mv maaih gorn-ndoqv yiem Tin-Hungh nyei guoqv oc. Da'nyeic, Apc^laa^ham nyei sienx fim caux gorn-ndoqv. Apc^laa^ham, mbuo duqv doqc jiex Apc^laa^ham nyei gouv nyei oc. Apc^laa^ham gorn-ndoqv wuonv weic nyei sienx fim. Mbuo gorngv jiex Tin-Hungh nyei daix ninh ndoqc Dorn, ok, Tin-Hungh oix yie daix bun meih. Da'faam, Ndaa^ni^en sienx duqv wuonv se ninh nyei sienx fim oc. Gorn-ndoqv se yiem daux gaux, buo hnoi buo nzunc buo nzunc, Ye^lu^saa^lem Zingh daux gaux, maiv gunv hungh diex oix hnangv nor zoux, oix hungh diex oix ninh baaix ninh yaac mv baaix, ninh baaix Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Da'feix, Yopv maaih sienx fim duqv dunh yunh. Yopv zuqc kouv mv baac maiv tuix bouc. Yopv nyei sienx fim. Nqa'haav setv mueiz Yopv aengx duqv gauh longx jiex ninh buo gouv dongh zinh ndaangc ninh maaih nyei, gauh butv zoih buo gouv zinh ndaangc, maaih sieqv gauh nzueic buo gouv zinh ndaangc ninh maaih nyei. Weic zuqc mienv seix liuz ninh, nqa'haav mienv gorngv, Ok, yie sienx meih aqv. Tin-Hungh, yie sienx meih. Gorngv Yopv naaic ninh za'gengh sienx longx haic meih. Tin-Hungh aengx ceix wuov bun Yopv oc. Haih duqv yietc liuz nyei maengc oix zuqc maaih sienx fim, yaac sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, Ziouv Yesu Giduc oc. Da'3 zaang 16, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Sienx jienv oc, mbuo zuqc maaih sienx fim oc. Sienx fim mbuo duqv yietc liuz nyei maengc hnangv oc. Gorngv mbuo maiv maaih sienx fim nor, mbuo maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Mbuo yietc zungv oc. O yie mbuo za'gengh longc zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, maanc muotc nyei Ziouv, laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yaac duqv doqc liuz naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou. Tov Ziouv ganh porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv oc. Duqv yie mbuo se nduov sienx fim hei haic, yie mbuo nyei gorn-ndoqv za'gengh hei haic, maiv wuonv yietc deix. Ziouv aac, tov Ziouv ganh bun yie mbuo sienx duqv wuonv. Tov Ziouv ganh bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux naaiv deix Ging-Sou yaac bun yie mbuo nyei gorn-ndoqv yiem Ziouv nyei guoqv se zuangx duqv wuonv nyei. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh mbuo doqc liuz daaih yie mbuo bun nzaanx, mv baac tov Ziouv caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, caux yie mbuo dingc zoux leiz-baaix dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh oc.